Swastiastu. Rahajeng sore, Ratu pamiarsa Himasaba TV. Rahinane mangkin titiang sampun wenten ring sinalih tunggil genah wisata sane wenten ring Bali, sane mawasta Pantai Lovina. Sakadi sampun kauningin, Pantai Lovina puniki sampun kaloktah rauh ka dura negara antuk kaluihannyane. Pantai Lovina magenah ring Desa Kalibukbuk, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng, Bali. Sapunapi kaluihan Pantai Lovina puniki? Kaluihan genah wisata Pantai Lovina. Pantai Lovina wantah pinaka sinalih tunggil genah wisata sane wenten ring Bali. Pantai Lovina puniki magenah ring Desa Kalibukbuk, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng, Bali. Rikala liburan puniki, akeh para wisatawan lokal miwah saking dura negara malila cita ring Pantai Lovina, meled gumanti pacang ngaksi sunset. Nenten ring galah liburan kewanten, kawentenan genah wisata puniki karauhin olih sakatah para yowana. Ring rahina Saniscara, 9 Desember warsa 2017, rahinane mangkin puniki, Pantai Lovina taler makeh karauhin olih wisatawan, inggih punika saking luar Bali miwah wisatawan saking dura negara. Lianan ring rahina Saniscara, akeh taler para wisatawan rauh ring rahina Redite semeng gumanti pacang ngaksi lumba-lumba, miwah akeh para wisatawan punika nglaksanayang olahraga sakadi senam. Nenten ja ring rahina Redite semeng kemanten prasida ngaksi lumba-lumba, nanging ring sasih April nyantos Oktober akeh para wisatawan meled gumanti ngaksi lumba-lumba. Genah wisata Pantai Lovina puniki taler akeh karauhin duk rahina sausan nglaksanayang rahina Saraswati, inggih punika nepet ring rahina Banyu Pinaruh pacang nglaksanayang panglukatan ring tengahing segara. Akeh sane maosang, Pantai Lovina kasengguh Pantai Dolphin, santukan ring Pantai Lovina, para wisatawan sami prasida ngaksi lumba-lumba. Yening para wisatawan pacang ngaksi lumba-lumba, patutnyane sumangdene mamargi ngawit galah 6 ngantos 8 semeng. Lianan ring Pantai Lovina, taler kasengguh Pantai Dolphin, santukan wenten patung lumba-lumba sane dados cihna Pantai Lovina. Para wisatawan rauh ring Pantai Lovina taler meled gumanti pacang ngaksi sunset. Para wisatawan sami sumanggup nyantosang sumurupnyane sunset anggen pinaka pangeling-eling ngawit saking galah 5 sore nyantos 7 wengi. Rikala wengi, sunaran lampu saking penginapan sane wenten ring Pantai Lovina sane prasida ngardi pikayunan para wisatawan meled sue jenek ring pantai puniki. Ring Pantai Lovina, akeh wenten penginapan sane mapangarga kirang langkung 300 nyantos 500 tali rupiah. Pantai Lovina taler kaanggen genah ngrereh pangupa jiwa. Drika wenten pangadol sane ngadol pangangge, ajeng-ajengan, souvenir miwah sane tiosan. Om Swastiastu, Ibu sareng sira. Titiang Made. Bu, titiang malih puniki, Bu. Napi sane ngawinang Ibu rauh mriki, pantai? Pantai, soalnya Pantai Lovina niki bersih. Nggih. Tempatnya luas, tur apa namanya, sedayang ketemu tamu, kenten anak-anak seneng sareng bule. Oh, kenten. Nggih. Sareng sira biasane Ibu mriki, Bu? Saya sareng suami sama anak-anak. Berarti sareng keluarga nggih. Oh, kenten. Ring galah napi biasane Ibu mriki, Bu? Paling enak nika sore jam 4 sore sampai jam 6 itu pun enak sih ngeliat sunset. Oh, iya. Oh, kenten manten. Nggih. Kenten manten, Bu, nggih, suksma, Bu. Inggih, punika iwau sinalih tunggil wisatawan sane ngrauhin ring Pantai Lovina puniki sareng kulawarganyane jagi ngecalang sahananing sungsut ring kayun. Dane sering pisan ngrauhin duk galah 4 ngantos 6 sane taler nguningayang kawentenan Pantai Lovina puniki dahat asri pisan, napi malih sampun prasida naenin ngaksi sunset. Wenten taler sinalih tunggil pangadol sane wenten, sane mawasta Ni Wayan Sugiani, sane maosang, ipun rumasa oneng pisan maadolan sarupa ngangge, santukan ipun polih pangupa jiwa saking wisatawan-wisatawan sane rauh ring Pantai Lovina, utamanyane wisatawan saking dura negara. Ibu Wayan taler maosang, yening ngadol-adolan sareng wisatawan saking dura negara, akehan ngamolihang bati, yening saihang ngadol sareng wisatawan lokal. Punika sane ngawinang, akeh para wisatawan lokal miwah saking dura negara malila cita ring Pantai Lovina, santukan genahnyane sane becik tur maning asri pisan. Lianan ring punika, wenten taler sane ngawinang akeh para wisatawan rauh mrika santukan ring Pantai Lovina genah parkir sane becik tur aman ritatkala pacang ninggal kendaraan. Pantai Lovina prasida ngwantu manah iraga sane dumunnyane sungsut, prasida maobah dados manah sane garjita, nenten ja santukan kaluihan Pantai Lovina. Rispintari, Himasaba TV. Inggih, Ratu pamiarsa sareng sami, punika iwau sampun suryanin sareng-sareng napi sane ngawinang akeh para wisatawan lokal ngantos ka dura negara ngrauhin Pantai Lovina, wantah sangkaning genahnyane sane becik tur maning asri pisan. Om Santi, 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 Om.